Wah, mantap ayam kampung, guys. Nah, ini dia orangnya. Mau dipotong itu kah? Pak, masuk dipotong. Hah? Wah, luar biasa. Ini enak dari kampung ini, pelihara ayam. Tidak beli lagi ayam, potong-potong. Asli ayam kampung. Sini potong. Asik. Bayangkan itu, guys, saking banyaknya itu di tenda sebagian. Karena terlalu banyak isinya.